Jawohl, Horrorfreunde, es geht weiter bei Alien Isolation. Und wir befinden uns auf der Krankenstation. Ich glaub, wenn ich mich recht entsinne, da suchen wir ein Pflaster für Miss Taylor. Die ist ein bissel angeschlagen. Pass auf. Pharmax. Denk, das haben wir schon. Medical Bandages. Da ist der Doktor. Ich bin Kuhlman. Ripley. Hast du ein Pflaster? Ich brauche einen Arzt. Ich bin Arzt. Meine Freundin braucht Hilfe. Medizinische Vorräte. Ich auch. Auf dieser Ebene gibt es kein Sanitätsgut. Aber es sind reichlich in der Arzneiausgabe unten. Und wie kommen wir dahin? Wir? Sehe ich so aus, als wäre ich dazu in der Lage? Ich brauche Ihre Hilfe und Sie brauchen meine. Finden Sie zuerst den Zugangscode für den Wartungslift und dann komme ich mit Ihnen nach unten auf die Krankenstation. Zugangscode? Ja, ich kann Ihnen Anweisungen von hier aus geben. Morley oder Lingard müssten den neuen Zugangscode gehabt haben. Morleys Büro ist am wahrscheinlichsten. So, das heißt, wir suchen Morleys Büro. Toll. Alter, was haben die Buben da gelesen? Sensor? Hey, bist du dirty? Fastcraft. Ein Science-Fiction-Magazin. Vehicles of Yesterday. Aha. Ja gut, auf dem Mond fahren die nimmer spazieren. Pass auf. Da haben wir nix mehr, oder? Eliminate Lice. Die Notfallüberbrückung, geht die? Geht sogar. Aber, wo geht denn durch? Untersuchungsraum. Möchtest du ein? Schau mich noch. Da oben oder da vorn? Also da ist so, ja gut, überzeugt. Pass auf, da hab ich einen Schacht, gell? Oh Gott. Schlecht für mich, was hab's denn da umeinander? Da drunter kann ich verstecken, gell? Falls der Doktor kommt. Eine Impfpistole. Brauchen wir. Wenn wir Blut hätten. Der Hopser. Den hätt ich auch gern. Bei der Ausweiskarten. Und das Modul. Wie schaut denn aus? Eine EMP-Granaten. Die könnte man basteln, oder? Da brauchst du zwei. Da zwei. Ladungspack dreimal, oh Gott. Aber haben tust das. Für den Fall der Fälle. Never Sleep Pills. Geil. Wenn du die nimmst, dann bist du die ganze Nacht wach. Dann pennst du nimmer. Die Karten aktualisiert. Und da geht, da wo gehen durch? Da mehr schmutzige Zeitschriften. Und wie schaut da aus? Und open the door. Dann komm ich da unten raus. Was sagst denn du? Ja gut, bin ich da wieder. Herr Doktor, ich komm gleich. Aber ich dät mal sagen, es ist Vorsicht geboten. Also arbeiten wir am besten zusammen, oder? Beiderseitiger Vorteil. Wer sagt das? Biohazard? Mollys Büro. Zu meiner Linken. The Welcome Area. Geil. Gehen Sie weiter. Dieser Bereich war für unsere instabilen Patienten, die mit der Anpassung an den Weltraum Probleme hatten. Sagen Sie mir einfach, wo lang, Coleman. Tragische Fälle. Keine Sorge, die sind längst verschwunden. Doktor, halt di mei. Der sitzt in seinem blöden Büro, gell, und schafft da. Dieser Depp. Day Room. Was gibt da? Ripley, nochschauen. Wobei, schü. Der sagt mir nix. War nix. Was hat dann Dramatic? So, da hätt ma dann eine Abkürzung. Toll. Die wollt ich unbedingt haben. Jetzt ist die Frage. Mehr in den Day Room? Nurse Station, aha. Aber ich glaub, die Krankenschwestern sind schon rausgeflogen. Voller Freud. Ich bin schon wieder durch. Ganz genau. Dem Ziel entgegen. Diesen Korridor entlang. Molly? Nein. Die Tür ist zu. Doktor Molly? Wo haust denn du? Da brauch ich einen Generator. Unzureichend. Aha. Haben wir schon mal da eine. Fürs Erste. Und der Zugriff wurde gewährt. Sie sind da. Das ist Mollys Büro. Der Zugangscode müsste irgendwo hier sein. Mollys Büro. Hey, Entschuldigung, der Saubär. Der hat die Krankenschwestern Pornos angeschaut. Ein Schrankerl. Da hat er seine Pokerchips. Ladungspack. Der Medikamentenmangel. Da ein Code erinnert? Nein. Haben Sie den Zugangscode gefunden? Jetzt brauchen wir noch die Schlüsselkarte. Molly trug immer eine bei sich. Finden Sie ihn. 1702. Bumm, merka. Warnung. Quarantäneverletzung in der Krankenstation registriert. Keine Sorge. Was sagt er? Ich versuche nur herauszufinden, was das ist. Konzentrieren Sie sich auf das Finden der Schlüsselkarte. Scheiße. Oh, Scheiße. Und? Warum der Alarm? Die Schlüsselkarten. Dort unten. Ich vermute mal, es könnte gleich heikel werden. Deine Pfiffe nicht umsonst. Oh, Baby. Ich hab net Pech gehabt. Du heilige Bimbam. Da streunt ja jemand rum. Dieser Sack. Da is immer Xenomorph. Wollt da rummarschieren. Oh, nix. Eingepennt. Kuckuck. Pass auf. Den könnte man bei Bedarf ablenken, gell? Mit der Fackel oder so. Oder mit dem Geräuschemacher. Also ich hör noch Trompen. Oh, bumm. Wenn ich spät, dann bin ich tot. Ja, Baby, suchst du da was? Wie lenk ich diesen Deppen ab? Komm ich zum nächsten Bett? Bei der Verteidigung hab ich nix. Aha, da hinten. Oh Gott, da ist eine Luke, aber da komm ich nicht rein. Aber man müsste da hinten. Packen wir den aus. Er ist zu meiner Rechten. So, wie schleicht sich der wieder? Zurück in den Schacht. So, ich marschier jetzt. Wo marschier ich hin? Laut Plan muss ich da hinten. Oh, Baby. Muss der grad da hinten, oder was? Jetzt werd das Ding da hinten ballert, hä? Was sagt er dazu? Babe, bleib unten. Also, wollen wir treffen nicht ganz. Geht dir lang gut? Und Xenomorph, du Depp. Geht ja gar nicht. Ich glaab, er is fort. Pass uff, des Kammerl do runner. Es ist warm. Sie sind von Freunden umgeben. Was is des? E Gummikammerl. Die Sonne steht hoch am Himmel über Ihnen. Hey Mann! Ich seh was, was du nix siehst. En Speicherpunkt. Bumm, knappi Kisten. Pass uff, en Audiolog. Ich mag es nicht, wenn man mich ignoriert, Morley. Verstanden? Als ich heute die Arzneiausgabe benutzen wollte, wurde mir der Zugriff verwehrt. Wie soll ich bitte meine Arbeit machen, wenn Sie und Lingard meine Zugangsprivilegien widerrufen? Einige meiner Patienten werden ohne Medizin rückfällig werden, besonders angesichts der heiklen Lage auf der Station. Ich werde es nicht zulassen, dass das Wohlbefinden der Patienten gefährdet wird. Dies ist eine offizielle Warnung. Und damit das klar ist, ich habe kein Problem. Kuhlman, Ende. Bumm. Ab in den Schrank. So, mir missten do rechts umme geh. Des Gute is, er steht aa do draußen. Aha. Zu meiner Linken. Do is aber die Dier, gell? Der schleicht do draußen rum. Dieser Rotbur. Ja, ich sag mal, wenn's dramatisch wird, dann steht er vor der Haustür. Kann ich die rühren? Bumm, ich bin erinnert. Aber hurtig weg do. Ein Versteck brauch ich. Oder des gehört wahrscheinlich, oder? So wie ich rumhau mit dem Schrank. Ich sag mal, is neu, oder? Geht das? Ich glaab, die Dier uffs Hirn hauen bringt nix, oder? Darüber lacht er sich kaputt. Des is so e Kammer, gell? Aber ich muss do hinter. So, schleicht euch. Möcht mi e bissel umschauen. Ripley? Leise sei. Die Leuchtfackel. Haben Sie einen Totenschädel? Trifft sich gut. Is do en Schacht? Nit, gell? Das heißt, von drum kommt er nix. Was haben wir heute? November. So, laut Kart müsst jetzt do außi und links laufen. Da kann die Schlüsselkarten kommen. Aber der, wenn mich erwischt, dann bin ich tot. Oh Baby, ich bin tot. Ich renn e bissel. Ja gut. Der Sau kommt nicht davon. Ja, und der Tod war mein. Zefix.